Мах рукой лента бьется за тобой, Оторвалась от земли она с мечтой. Спорты галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыд аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ горӕт Цхинвалы ерыстӕ. Ацы спортивон бӕрӕгбон уагъд цӕуы ӕрвылаз. Фыццаг рады сӕ арӕхстдзинад равдыстой кӕстӕр кары спортсментӕ. Спортивон мадзалы рӕстӕджы гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цхуырбаты Зема ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фехъусын кодта федерацийы ног президент ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд Бесаты Зита. Уый кандидатурӕ раразмӕ кодта Цхуырбаты Зема йӕхӕдӕг. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Бесаты Зита ӕрвылхатт дӕр уыд федерацийы фарсмӕ, хорз зоны куысты цы проблемӕтӕ ис, афтӕ ма ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕны бахъуыды рӕстӕджы. Мы надеемся, что наша совместная работа принесет много полезного и много радостного в нашу жизнь и в наши виды спорта. Спасибо и вам, спасибо родителям, спасибо всем тренерам. Федерацийы ног къухдариуӕггӕнӕг банысан кодта стыр бӕрндзинад кӕй ӕнкъары райсгӕ уынаффӕйы фӕдыл. Уый фыццаджыдӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ тренертӕн ӕмӕ ӕвзонг спортсментӕн сӕ удуӕлдай куысты тыххӕй. Афтӕ ма загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ гимнасттӕн, уыдон тагъд рӕстӕджы хатт райсдзысты цалдӕр турниры республикӕйы ӕдде. Я думаю, предстоящие соревнования в Моздоке, Нальчике вы покажете уровень. И хочу сказать вам, всегда будьте уверены в себе, всегда знайте, что вы лучше. Идите к победе. Удачи вам! Мы ждем от вас победы в Нальчике и Моздоке. С нетерпением! Федерацийы ног къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕ гимнастикӕйы райрӕзтӕн нӕ республикӕйы хъуамӕ арӕзт цӕуа ӕппӕт дӕр, уымӕн ис ӕмбӕлон фадӕттӕ дӕр. Спорты ацы хуызы архайы бирӕ курдиатджын спортсментӕ, цӕмӕй сын уа фылдӕр ӕнтыстытӕ, уый тыххӕй федерацийы рдыгӕй ӕнкъардзысты алыварсон ӕххуыс. Официалон хайы фӕстӕ сбӕрӕг сты ерысты уӕлахиздзаутӕ, лӕвӕрд сын ӕрцыд майдантӕ, афтӕ ма командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Плитиана Гаглойты Ацӕмӕз сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.